Oh, hmaisa ah sun ah an miphun pakhatnak kha kai rel ding i AA le Rohingya kha an do awk ve ko. Cun hihi a thleng dingmi thil si ciami si. A thleng dingmi thil si ciami si. Tu lawng si lo do vivo ding. An do vivo ding. Cun Yakhain pine sungah hi anmah Yakhain miphun hnak hmanh in hi Rohingya pawl hi an tam zikzik thlang. Ka min sin nain Yakhain pine sungah Rohingya hi a um zat lu u i ka rak min sin dah nain an tam tuk. Cun Rohingya silung ngingai i a phuai an ti ve mi RAS an ti maw yang an ti maw kha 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 pawl kha an nih nih kha Rohingya pawl nih tla kha Arakan kha anmah Rohingya ram ah tuah an tum. I a hming an ko dan kha ka sim sual pang ding ruangah ka sim sual pang ding ti ka phang ruangah ka sim lo ding iya te le ka tong sual hi a boy nan boy fiang lo deuh i thil fiang lo deuh i sim le kha kha i ka tong sual mi a boy nan boy an lu u yi le anmah Arkan ram Rohingya nih kodan pakhat an neimi ka tu ka fiang ka rel sual pang ding ka phang ruah ka rel lo ding i Yakhain pine kha Rohingya ram ah suah an tum ve. Cun pakhat a rak thleng le ding ti ka zumnak cu AA pawl an rak ding thok ah kha kha Rohingya pawl khan lettuai lettuai lawng si loin ralkap tindan hmanh an pek ding ral hmanh an do tlang dah ding. Ralthuam tla an hawlsak. Khana lai ah kha AA pawl nih Kawl ṭawng in cu kuzat ku manai ah an suak le ding ti kha ka rak kei nih cu ka zum cia. Tu ah a thok vivo. Thang. A thok vivo thang. AA nih le Arakha Yakhita Lansin Arakha ram din an tum. Rohingya nih le an din tum ve thotho. Hi tu hnu ah zoh a mawi zet le ding ka zum. Zoh a mawi zet le ding ka zum tu hnu ah. Anmah nih an cawm an vulh tindan an pek. Ralthuam an hawlpi, sum an hawlpi. Ee, kum rei lo te hi tluk an caknak pawl kha saupin ka rel lo ding. Voi hnih voi thum ka rak rel dah zo. Khami hrangah kha Rohingya pawl kha an poimawh. Ya te le an sipuai lancawng Chittagong, Chittagong ihsin Pakistan, Pakistan ihsin Middle East hrangah kha kha Rohingya pawl kha a tuan lam ah an hmang nasa. Cun khatlam ah hling pakhat an nak ah hling a um ve. Muslim pawl cu an lungrual duh zet cu. A yang lo ngaingai le cu Rohingya lawng sin nawn lo leilung tlun i Muslim um pawl thawn an do le ko ding ti kha kei cu ka hmu dan cia si ko. An do awk ko. Cun an ti ngaingai le Rohingya pawl hi rei lo te an cak zel le ko ding ti kha kei cu ka hmu dan si. A pahnihnak Falam tula ka tungtat thiam nawn lo kei tla. Ya te le an sport ramleng sport group ukatha an advisor ukatha Sopum nih Falam mipi Falam khua suasan dingin thu a thlah. A thlah i tu cu CNO spokesperson nih raltlan lo ding tlungsal u kan kap lo ding an ti lala tikah kha rel dan ka thiam nawn lo. CDI ah tactic an tuah maw tuah ruangah maw pakhat khat. Cun pakhat Halkha myone sungah. an ra lut timi kha a thar si lem loin Falam kiangkap Thanhniar hrawng Lungrang le Tili cun Surbung tlang kiangkap ta kha hi lam Ṭal lam Thlanrawn lam Tlangzar lam kha lam ah an ra ṭhawn sawn ah kei nih cu ka hmu. I a nai ah an um loin dung an sip deuh sin ka hmu. Cun yang a si le tla an kap hrimhrim hi anmah hrangah cu ṭul thlang ah ka hmu. Kap dingin yangkim an timtuah awk i an kap sal lo le an mipi nih anmah par ah zumnak an nei nawn lo ding, a yungci an nei nawn lo ding. Curuangah an neh maw, neh lo maw, a kap cu an kap hrimhrim kha an hrangah thil ṭha bik a si ti kha kei ka hmu dan si. Curuangah anmah nih tla kha kha an thei ve ko ding, an kap ve ko ding cu ka zum. Cun AA an thleng, AA thawn cuti khati Hualngo ram nor ding ti vek cu thu hla cu a leng ve nasa. Nain yang a si le tla. Khavek a rak cang thlang pang a si le tla kan nih hrangah cu yangkim kha kan pin sino cia ṭheh ti tiang kha ka hei sim ding i khatawk khalawng tiang kha a tawk hrih ko in ka zum ah kan pin sino cia ṭheh ko. Anmah lawng si lo yang tik lai tla kan nih cu pin sin cia in kan um. Pakhat ka rel duhmi cu CDF PDF tampi vek kan si ve lo. CDF Hualngo ram cu army rule in kan feh. A meran tat phuai in kan feh. CDF PDF tampi duh caan i tlung duh caan i tuan inn lam hna tuan um caan ah hna ka va tuan ta ding maw a ka paih nawn hri lo ka tlung hri ta ding ti vek kha kan si lo. Kan nih cu army rule in kan um. Full term in CNA vek in full term in kan um. Atu le one army ding ding in tla siseh one army ready in Pyongthang in kan nih kan um cia ṭheh. CDF si lo in Chinland Council nih one army kan kan thleng thlang ding one army lawng um thlang seh ti le tla ready kan si cia. Kha vek ding in kha full term in kan tuan rori. Cun full term i a tuan mi lawng si lo in a yan tat khok kip ah LDF kan ti pitu sit kan nei. Khakha kan um dan si ruangah kan nih hrangah cu yang hman danglamnak a um lo ti kha ka sim thei tawk si sala nan sunmi thawn a kai maw cu ka thei lo ka lungawi.